السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك الكريم سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. حضرة المكرمين والمحترمين، para alim, para kiai yang dimuliakan Allah, yang senantiasa saya hormati, saya cintai, utamanya Akhil Mahbub Kiai Syukron Zuhdi beserta para kiai yang lain yang hadir malam ini. Lebih-lebih para ulama, para kiai, ibu nyai di Desa Banyumas, Kampong Lenteng, segenap asatid, ustadzat yang saya hormati, para sepuh, para tokoh masyarakat, terlebih Bapak Kepala Desa beserta para stafnya yang saya hormati, Sahibil Hajah. Bapak siapa Sahibil Hajah? Pak Khalilur Rahman. Bapak Khalilur Rahman beserta keluarga, hadirin hadirat yang saya hormati, saya cintai, insya Allah semuanya calon-calon penduduk surga. Dan yang pasti semuanya calon-calon mayit yang saya hormati. Ta' èngghi? Sowarghâna insya, matè, ndak usah insya Allah. Bilâ matè, Kè? Insya Allah lagghu', Kè. Mari bersama-sama kita bersyukur dengan lesan dan hati kita ucapkan bersama, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Mudah-mudahan semuanya panjang umur. Kalau bisa, semoga tidak mati-mati. Alhamdulillah. Sekarang itu osom rèng matè. Samangkèn osom. Baru saja di mobil saya mendengar berita, kiyaè ghi' cè' ngodâna tinggal dhunnya. Wallahu a'lam bhendher napa bhunten. Kiai Thohir Bata-Bata. Saya pernah ngisi di pondoknya dua kali. Jadi, doktor, Itu sudah doktor itu. Beliau itu. Kemarin itu saya dengar kabar sewilayah Surabaya itu 400 matè. Mudah-mudahan è Banyumas adâ' sè matè sakalè. Mungkin urusan matè odi' la pèca'an la. Mudah-mudahan kita diberi umur barokah. Amal kita walaupun sedikit, pokokna bhâghus, mandhâr ètarèma'a Allah. Dhusa sè tadâ' bitonganna. Ngghi. Dhusa itu cè' ghâmpangnga kan, ngghi? Dhusa. Lebbi-lebbi sohibil hajah, mon pas kaulâ tellat satengnga jhâm aghi'. La dhusa polè, lho, mè' cè' abit, to. Lagi buru saos bi' kaulâ nyangku ghi' ta' èmolaè. Kan kaulâ mau ngomong, kan. Begitu saya tanyakan kepada bapak, "Lah, ini kok sudah sepi?" Èngghi bâjâna sampèyan. Abo terros langsung pon. Ngghi, alhamdulillah. Kedua, kita bersolawat, satu, niat berdoa, dua, niat nyo'on dâ' Allah mandhâr kèngèng syafa'at Kanjeng Nabi. Tello', mandhâr sohibil hajah bân sadhâjâ hadirin, jhughân sadhâjâ rèng Banyumas, sadhâjâ manossa sadhunnya, mandhâr èpajhâu dâri panyakèt sè bahaya. Asholawat bhâreng, ghi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل. Niat è atèna sambi nyo'on salamet dâri sadhâjâna panyakèt sè bahaya. الخلق كلهم يا رب بالمصطفى. هو الحبيب من تذاكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. مولاي صل وسلم. إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام وسيء الأسقام وسيء الأسقام. يا رب صل وسلم على سيدنا. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه. هو الحبيب الذي محمد بشر وليس كالبشر. محمد ياقوت والناس كالحجر. مولاي صل وسلم. سيء الأسقام وسيء الأسقام. يا رب. هو الحبيب. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. آمين، آمين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل. يا ربي بالمصطفى هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. مولاي صل. يا ربي هو الحبيب. آمين، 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 آمين. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي هو الحبيب الذي اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kaènto dhimèn para ulama manabi bâdâ panyakèt sè bahaya, istilah bahasa kètab, ta'un atau lebih dari ta'un, itu biyasana bânnya' maca Qur'an, maca sè biyasa dhâddhi andalan, nèka biyasana burda è man-ka'emman. Ma' bisa burda, marghâ terbukti sè nolès burda ka'ènto ghâdhuwân panyakèt ta' bisa ajhâlân, alias lumpuh total. Ya. Jadi, terros nolès. Nolès. Nyamana, manabi singkat nyamana Abu Sa'id Al-Busairi. Abu Said Al-Busairi. Orang Jawa bilang Busiri. Nah, kennèng rèng Nyumas, Busiri. Paham sampèyan? Lah itu è rabuwân Kanjeng Nabi jâgâ tello' sampè' pèttong kalè. Iyâ la terrossaghi. Nolès sholawat, otomatis orèng nolès sambi maca. Sampèyan mon nolès sorat kan sambi maca. Mon tang sorat dâteng, Lè', dâgghi' bâca, yâ. Nah, ini otomatis. Ternyata beliau itu sembuh. Pon. Sekarang ini, Bapak, Ibu, kè manabi rèng umum, yâ mandhâr lah. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Ngghi. Sè palèng èman manabi sombherra èlmo nèka bânnya' è pondhut. Ngghi? Conto, pengasuh Sidogiri, Murabbi Arwahina Kiai Haji Ahmad Nawawi Abdul Jalil. Nèka è pondhut. Oke, pengasuh dari santri puluhan ribu. Oke. Kapan hari itu, ollè ngara mon ta' lèma arè. Putra dari Kiai Mudassir, yaitu Kiai Badruddin. Badruddin Mudassir, penyepen, ya. Dan itu menantunya Rais Am Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Kiai Haji Miftahul Akhyar. Rajina Ennèng Munjidah ka'dinto sèdhâ, tangghâl 27, 28 Jeddah, 29 Kiai Badruddin Mudassir. Kaulâ ghi' dumalemma bâdâ è Ambât Pamekasan sareng è Sumenep. Asamangkèn ka'-kantowan nèka ollè kabhâr polè. Ghi' cè' ngodâna jhâu bi' kaulâ. Kè Tahir, urusan ajal itu semua milik Allah. Coma kaulâ panjhennengngan èman. Napa kèng nèka dhâbuna Kanjeng Nabi? Bahwa neng akhir zaman, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an min suduril ulama." Ghustè Allah tidak bakal mencabut ilmu langsung dari dâdâna orèng alim. Langsung dari dâdâna kiyaè. Bâdâ kiyaè è Banyumas, baik seppo otabâ ngodâ, termasuk Ki Sukron misalnya. Ghustè Allah manabi akarep mondhut èlmo ka'dinto, bânnè pas langsung èpondhut dâri dâdâna orèng, pas ècabut orèngnga pagghun, bhunten. Ini hadisnya sahih. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an min suduril ulama." Sesungguhnya Allah tidak akan mencabut ilmu dari dada manusia secara ger-meger, ca'na rèng Madhurâ. Walakinnallah, akan tetapi Allah yaqbidul ilma biqabdil ulama, kalabân cara masèdhâ, mewafatkan, membuat orang-orang yang punya ilmu meninggal dunia. Mandhâr ghi' bânnya' karèna kiyaè-kiyaè alim. Amin. Kaulâ sampèyan ma'lè andi' paghâr. Èngghi? Ah, cuma ini juga tandanya kiamat. Semakin semma' kiamat. Kapan? Jhâ' tanya. Kiamat iku tirosè tiyang Jawi. Nah, kaulâ niki lak tiyang Jawi, ya. Kiamat menika mboten enten ingkang nganyumerapi kecuali Gusti Allah kang akarya jagat kang purba ing dumadi kang murba maseso. Torot la ta' ngartè ta' arapa. Saya dulu kan sering ke Banyumas, cuma Kiai Sukron ta' ghellem koordinasi bi' ghulâ, ta' endâ' èkompromi. Teppa' tangghâl sè ta' bisa tok. Coba nyarè sè bisa. Èngghi napa bhunten? Apa èngghi? Jhâ' ghulâ padâ bi' tokang èsson, Pak. Èngghi napa bhunten? Mon teppa' ta' bisa, ta'. Ini tandanya kiamat juga. Banyak ulama wafat. Napa polè? Hasil usaha manusia sudah tidak berkah. Napa polè? Rèng binè' ta' andi' todus. Rèng binè' ta' andi'. Saya itu kalau untuk media sosial, larangan keras buat saya kalau tidak satu keluarga. Ta' ollè maongghâ fotona rèng binè' bi'-dhibi'ân èpacèbu'uk, ta' ollè. È-WA apa, è-WhatsApp ta' ollè. È-Twitter ta' ollè. Mon sakeluarga, oke, ndak apa-apa. Apa polè atek-tek jiyâ? Bibirra per-mecèper atek-tek. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ini harus tahu. Kaulâ ghi' ta' apidato nèka, ghi' ngacarèta. Ghi? Amin, Allahumma. Kecuali sampèyan a-TikTok kèng sè manfaat. Conto, conto. Dhâggi' sampèyan ollè obâng, kor rutin. Sakanca'an sè Banyumas bikin yang namanya TikTok yang bagus. Nah, itu memang lahan sekarang ini. TikTok yang bagus. Contona, mondhut santrè sè abâk towa. Yè, dhâggi' pas setting bi' sampèyan, la soro sorbanan papènnet, atanya masalah hukum. "Pak Kiai, bagaimana hukumnya abinè polè?" Nah, jhân kiyaè. Kiyaè noro' du-nondu'. "Abinè polè, yâ, Jong. Yâ, bân sè akarep, nah, mon akarep, yâ, la abinè. Mon kowat, mon ta' kowat, yâ, ajhâ', na'." Itu bisa jadi TikTok, bisa ollè pèssè sampèyan. Kor rutin. Yâ, mon sabulân sakalèyan, yâ ta' bisa. Èngghi? Pon. Bapak Ibu hadirin hadirat, bânnya' ulama sè èpondhut sareng Allah ngèrèng. Tèngghâl sanajjhân kaulâ panjhennengngan ta' nyemma' bân ta' semma', nyombhâng Fatihah. Èngghi napa bhunten? Dâ' sadhâjâna ulama, terutama sè ghuru bhâdhân kaulâ kalabân panjhennengngan. Sadhâjâ ulama, terutama sè ghuru bhâdhân kaulâ panjhennengngan, samoghâ sadhâjâèpon èparèngè tempat sè cè' moljâna sareng Ghustè Allah. Trè-santrèna termasuk kaulâ kalabân panjhennengngan mandhâr omorra barokah, kowat ibadah, barokah dhunnyana, bisa moljâ dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang saya hormati, è malem mangkèn pengajian dikemas oleh Sahibul Bait Bapak Khalilur Rahman. Èngghi. Bhender. Kemma Pak Khalil. Sènga' Pak Khalil. Khalilur Rahman nèka asma pangkatta Nabi Ibrahim. Sènga' lho. Nabi Ibrahim itu, Pak Khalil, laèn polè bi' Utsman. Utsman nèka sahabatta Kanjeng Nabi. Kèng Utsman bin Affan. Arèya Utsman Yunus. Kacèk dhiddhi'. Khalilur Rahman. Sanèka Pak Khalil san-mèsan acarèta ghi, Pak Khalil ghi. Ma'lè sampèyan ngartè bân asmana panjhennengngan. Neng-enneng ra. Enjâ' orèng Banyumas sè kèna. Kaulâ nèka orèng kanto jhughân kaulâ nèka. Èngghi, kaulâ nèka orèng kanto, ngghi. Lahir è Pasuruan. Ma' ngako orèng kanto. Jhâ' rèng kaulâ nemmo dompet è dinna' rèya. Ma' semma' lagi. Shalli ala Muhammad. Sèttong bâkto Nabi Ibrahim ka'dinto, Pak Kholil. Lo, ghâllu. Ètanya'aghi masyarakat. Partanya'anna masyarakat ka'dinto aneh. Karena Nabi Ibrahim ini sudah terkenal sebagai kekasih yang maha kasih. Khalilur Rahman. Mangkana bur-lebur kana' pondhuk atembhâng sè'èran kalabân Ar-Rahman. Èngghi? Rahman, ya Rahman. Dâremma, Bu? Pakajâ, pakajâ. Rahman, ya Rahman, sa'idni. Lebur kaulâ, lebur. Enten kaulâ ta' busen, lebur sara. Kèng ta' osa musik, ta' ngghi? Rahman, ya Rahman, sa'idni. Imla' qalbi Qur'an wahdi hayati. Rahman, dhu Ghustè sè maha cè' bellessa. Ini artinya lagu itu. Sa'idni ya Rahman. Pabhâjhra'aghi dhân kaulâ Ghustè sè maha Rahman. Paleburraghi abdhina Ghustè sè maha cè' bellessa. Sa'idni ya Rahman, gembirakan kami, gembirakan saya, muliakan kami, indahkan kami, wahai Zat yang Maha Kasih Sayang. Paham? Ma'lè ta' alagu tok. Orang itu kalau maca-maca, kor nyarè artèna sampèyan jân mantep. Misalnya sampèyan lebur hadro, contoh. Ala la maqaddam illa ma sallallahu alaik. Itu kalau tahu artinya sampèyan, lajân lebur. Artè Banyumasa. Moghâ-moghâ sholawat salam kaator dâ' ajunan Kanjeng Nabi sè toman èpadhâddhi imam è Masjidil Aqsa bâktona Isra, alal muqaddam lil imamah. Laèn polè mon sè maca nèka ulama Mesir, qari Mesir, namanya Asy-Syaikh Mahmud Khalil Al-Khusari. Wa taqaddamta lis-shalati fa shalla kullu man fis sama'i wa antal imam. Palèng bi' sè ta' dâteng nyangghu la sobbhuwâ ngara. Lho, mosok la sobbhuwâ kana'? Itu juga sama dengan tadi. Ngghi napa mboten? Paham? Nah, itu. Sa'idni ya Rahman, pabhunga'aghi abdhina Ghustè dhunnya akhèrat. Paleburraghi abdhina Ghustè dhunnya akhèrat. Imla' qalbi Qur'an. Ebbhâ'ân atè kaulâ kalabân paratorra Al-Qur'an. Sè ten-bhuntenna la, lebur maca Qur-, sampèyan lebur, Bu, maca Qur'an, Bu? Alhamdulillah. Bapak-bapak? Alhamdulillah. Hatam? Alhamdulillah. Lho, ndak, sampèyan saya kasih ilmu. Kalau ada kiai pidato tanya, "Bapak Ibu sudah biasa baca Quran?" Biasa. Hatam, lebih dari hatam. Kapan membacanya? Tiap waktu. Hatam, ghân waladdallin. Ghân walad. Lah, mon asholat kan mesti maca Fatihah. Manabi asholat kan mesti maca Fatihah. Ghân walad, atafsirna sanèka penafsirna. Suratul Fatihah majmu'atun Dhinèng sorat Al-Fatihah, majmu'atun, panèka èkompollaghi. È dhâlem napa? Fi bismillahirrahmanirrahim. È dhâlem lafat bismillahirrahmanirrahim. Èkala' togel nèka bi' ghulâ. Mon aslina Al-Qur'an semuanya dikumpulkan di surat Fatihah. Fatihah dikumpulkan dalam bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan dalam ebba'nya bismillahirrahmanirrahim. Ebba'nya bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan di dalam titiknya bismillah, ba. Titik itu berarti bi kana ma yakun, bi lam yakun ma lam yakun. Kalabân tang kakobâsaan bâdâ bhârâng sè bisa bâdâ, bân kalabân tang kakobâsaan tadâ' napa sè èpatadâ' sareng Ghustè. Paham? Ollè bârâmpa la? Ollè bânnya', majâr sampèyan dhâggi'. Dah. Ini. Jadi semua Al-Qur'an ada di surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah ada di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ada di ba'nya lafaz bismillah. Ba'nya lafaz bismillah ada di titiknya ba. Titik itu milik Allah Subhanahu. Paham? Napa polè ètamba qul huwallahu. Orèng mon la maca qul huwallahu ahad, sakalèyan bhâi. Itu hatam Qur'an. Apa? 10 juz nèka. Orang baca kulhu sekalian sama dengan 10 juz. Kalau dua kali? Bitong, bitong. Kalau dua kali? 20 juz. Kalau tiga kali? 30. Berarti hatam. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Di dalam kitab khusus Fadhailul Quran, saya temukan keterangan begini. Nabi itu kalau kumpul bersama para sahabat selalu tanya. Pertanyaan Nabi itu begini, "Saudara-saudaraku, sudah biasakah sampeyan sebelum tidur atau tidak bisakah sampeyan sebelum tidur menghatamkan Al-Quran?" Hah? Ca'na sahabat. Hah? Hatam Quran sebelum tidur? Hah? Jhâ' engko' maca Quran 2 bulân ghi' ta' hatam. Wah, Kanjeng Nabi cè' saèna sa'ataken. Ndak bisakah sampeyan ini sebelum tidur, sebelum berpejam mata, menghatamkan Al-Quran? Katanya sahabat-sahabat, "Aduh, aduh, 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 aduh. Dhu' remmes ngatamaghi, na'-kana'. Wah, mon pas molaè marè magrib dhâggi' jiyâ, tèdungnga kol 7 ghi' lagghu." Èngghi napa bhunten? Bingung sahabat ini. Ketika sahabat ini bingung, banyak yang tanya kepada Nabi, "Pasèra sè bisa, Kanjeng Nabi? Siapa yang bisa, wahai Rasulullah? Kalau sebelum tidur sudah hatam Quran, tidak ada yang mampu, Rasulullah. Kita tidak akan mungkin dan tidak akan bisa." Kanjeng Nabi mèsem. Setelah mèsem, pas Nabi adhâbu, "Allahu wahidus somad." Nah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Allahu wahidus somad." Allah yang satu dan yang dimintai tolong itu kalau dibaca kamasali sulusil Quran, sama dengan sepertiga Al-Qur'an. Ca'na sahabat sè bâdâ è adâ' dhibi'. Oh, oh, dâ' iyâ. Oh. Iyâ, jhâ' kala' pangghâmpang, adâ' ghi' pas molè. Nyaman, kana' kulhu malolo nyaman. Jangan, kalau bisa dirutinkan. Dirutin dari awal, dirutinkan sampai ollè seminggu hatam. Alhamdulillah. Oh, begitu ya Rasulullah. Iya. Satu qul huwallahu ahad sama dengan sepertiga Al-Quran, berarti 10 juz. Dua kali 20 juz. Tiga kali berarti hatam. Berarti orèng tarawè jiyâ hatam tello kalè lebbi 10. Jhâ' la kulhu malolo. È dimma baju emmas bâdâ tarawè pas pakè', "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghribu yahdi man yasya'u ila siratim mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakunar rasulu 'alaikum syahida." Can makmum sè budi, "Haram tao dâ' nyengko' ta' dâ' enna' kana' iko." Apa rèya? Ma' pas tarawè kadhâ' rèya. Jhâreng tarawè ta' rusa nèko. Itu. Imla' qalbi Qur'an. Penuhi hati saya dengan Qur'an. Setidaknya membaca Al-Qur'an. Dhâddhi manabi terro andi'â tingkatan padâna hatam Qur'an, setiap asarèna palebur maca Qul huwallahu ahad tello kalè, itu berarti hatam, lagghu'en ya jhâ' ngala' jiyâ tok. Kala' dâri awal, dâri sorat Al-Baqarah, juz pertama, juz kedua, ketiga, keempat, sampai pada akhirnya ollè 15 arè. Amma yatasa'aluna 'anin naba'il 'azim, alladzi hum fihi yakhtalifuna, kalla saya'lamun, tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada, minal jinnati wan nas. Enta' la hatam. Mon la hatam, nèro sahabat, jhâ' abâli polè. Ngonjhâng tatangghâ, nyambelli ajâm 37 ajâm. Mon cè' bânnya'an, Ka'. Paham, ya, Bu? Udah. Itu cara-caranya Nabi. Wahdi hayati Qur'an. Tunjukkanlah hidupku melalui Al-Qur'anul. Kaulâ sampèyan mosèma panyakèt. Kor la parcajâ dâ' dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, tako' itu hilang. Makanya pesennya begini, dâ' panyakèt, makè la panyakèt nèka kèdinganna bahaya, jangan terlalu berani, jangan terlalu, kenapa? Karena ada Allah yang ngatur. Terlalu berani, "Ayo, Pangèran, panyakèt apa bhâi la bâgi dâ' engko'?" Oh, matè ongghu, jhâ' cem-macem. Jhâ' cem-macem. Berlindung kepada Allah, mudah-mudahan, Ma' Èbun, berlindung kepada Allah. Ya Allah, salamettaghi ra'yat abdhina, Ghustè, dâri panyakèt sè nè-anè. Yai Sukron, ya Allah. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, tongghâlla salameddhân nèka. Manabi istighfar, jhâ' rè'-cerrè'. Orèng laèn mènta'aghi sapora kèya. Paham? Paham? Coba sampean lihat Al-Quran, surat Jumat itu, gimana itu? "Fa'lam annahu la ilaha illallah, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Adâ' Pangèran kecuali Allah. Kalau istighfar sampèyan jhâ' kadhibi'in. Orèng sè ta' ro'-noro' dâ' sampèyan, sapora'aghi kèya ka Pangèran, "Ya Allah, astaghfirullahaladzim lil muslimin wal muslimat, astaghfirullahaladzim lil muslimin wal muslimat." Paham? Paham? Saya kalau menerangkan urusan khol nèka, ndak sekedar, Pak. Kodhu andi' bâkto korang lebih 5 sampai 9 jam baru selesai. Yâ. Cocok can sampèyan, kaulâ ta' cocok. Yâ. Pon. Encan sè ngajhi, apa mon èterrangaghi kabbhi jiyâ kana' molaè kaadâ' bhâi kana'. Ta' adâ' iyâ berkat la ollè. Torot sa' pidato ghi' ta' ollè. Sènga' sa' pidatona rajâ'ân ghi'. Shalli ala Muhammad. Udah. Kenapa Nabi Ibrahim ditanyakan oleh kaumnya? Pak Khalil, dâ' sampèyan polè. Nabi Muhammad itu pernah menceritakan bahwa Nabi Ibrahim itu pernah ditanya oleh masyarakat. Masyarakat mana? Banyumas. Banyumas mana? Mesir. Bânnè Banyumas dinna'. Banyumas, Mesir bun dâjâ agak ngabârâ', namanya Syam. Itu Suriah atau Syria. Ditanya di situ, juga di Mekah juga ditanya. Pertanyaannya begini, "Ya Ibrahim, lima ittakhadzakallahu khalila?" Mangkèn-mangkèn Nabi Ibrahim, abdhina sadhâjâ terro atanya'a ka panjhennengngan. "Lima ittakhadzakallahu khalila?" Kenapa sampeyan kok diambil oleh Allah sebagai kekasih? Alasan ponapa ajunan ma' sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghi kakasèna Allah? Kaulâ cè' terrona onèng Nabbhi Ibrahim. Nah, nèka kan la tangghâl sanapa samangkèn, bulân Tekipi? Tekipi, tangghâl 23-an ghi, kurang lebih. Nah, itu bulan Dzulhijjah marè sanèka kan bâdâ carètana Nabbhi Ibrahim, ghi. Èngghi, ma' teppa' kaulâ samangkèn pas nyebbhut Nabbhi Ibrahim, nah. Ah, nèka Allah Ta'ala sè nyètèng nèka. Bânnè karebbhâ Usman Yunus, mon Allah Ta'ala nyètèng, makè ta' nakarèna dâri ghellâ', ma' atemmo bi' nyamana Pa' Kholil. Ini Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Ibrahim nèka, Pa'. Nabbhi Ibrahim nèka makè rèng lambâ' Nabbhi Ibrahim. Mangkèn ta' lambâ' jhâ' korban ta' cokop sèttong, ta' urunan lekka. Mon samangkèn kan bânnya' korban urunan. Oke. Nabi Ibrahim itu kalau berkorban di bulan haji itu, embe'en itu kurang lebih 1000. Sapa sè nyambelli? Ta' tao. 1000. Sapinya, sapinya 300. Onta, ontana 100. Itu korbannya Nabi Ibrahim. Usman Yunus bi' rèng Banyumas bânnya' akorban. Korban apa? Korban perasaan. Nya'-bânnya'an korban perasaan. Ta' bisa korban dhibi', kè' nyèlèkè dâ' rèng ngambelli korban. Akhirnya ya ollè kèya. Èngghi napa bhunten? Itu Nabi Ibrahim. Sampai heran masyarakat itu kepada Nabi Ibrahim. Nah, dalam fikih itu kalau korban itu kan mon sapè itu ca'èpon kaangghuy tujuh orang. Itu fikihnya. Kalau menurut dari peristiwanya Nabi yang nyembelih korban, sèttong embe' bhâi bisa ghânjhârânna èparo ka rèng Banyumas sadhâjâ, "Ya Allah, nèka korban kaulâ, kèng ghânjhârânna bâgiyâghi dâ' orèng sè bâdâ Nyumas." Kan nyaman. Kanjeng Nabi itu begitu. Nabi dulu begitu. "Ghustè, ka'ènto korban kaulâ, bân dhâddhiyâghi panyaporana dâ' sadhâjâna ommat kaulâ." "Hadzihi udhiyati." Nèka korban kaulâ, Ghustè. Kèng bi' korbanna ommat-ommat kaulâ. Èpèkkèr dâri hadis nèka, orang yang tidak pernah bisa berkorban, la marè èkorbannaghi bi' Kanjeng Nabi. Nyaman dhâggi' mon ètanya'aghi malaèkat. "Siapa kamu?" "Orang Banyumas, Kat." "Mana itu?" "Sampang." "Pernah berkorban?" "Koman, Kat." "Berapa?" "Kanjeng Nabi sè ngorbannaghi kaulâ." "Kakè dhibi'?" "Ta' andi' pèssè, Kat." Nah, yang begini ini. Tujuh, satu sapi. Kambing satu, satu orang. Kalau sampean tanya saya, lebih bagus yang mana? Kalau saya sendiri melihat dari keterangan kitab yang begitu banyak, entah itu Al-Fatawa, entah itu yang namanya Majmu', entah itu Bajuri, entah itu yang namanya kitab-kitab besar, kan sudah saya selidiki semua. Khusus bab itu, saya ndak urut kalau mutlak. Bab saya khusus. Marè kitab rèya, kitab rèya, marè kitab rèya, kitab rèya, kitab rèya. Insya Allah ghi' saèan embe'. Ma' sanèka, karena peristiwa awalnya itu embe'. Dhâddhi, enga'-enga' bagus embe'. Sapè? Bagus juga. Bânnè jhubâ', bânnè. Sapè? Bagus juga. Kèng mon sapè itu harus tujuh. Makanya yang jadi kiai-kiai itu harus menerangkan, Kiai Sukron harus menerangkan bahwa kalau satu sapi untuk tujuh orang. Nah, tako' bâdâ orèng sè kacolo'an. Dan jadi kiai itu harus andi' politik pribadi di dalam memberikan hukum dan penjelasan kepada masyarakat. Dulu ada orang ngobu sapè. Sudah memelihara sapi, akan dibuat korban di bulan hari raya korban. Kenapa kok bisa beli sapi? Karena keluarganya tujuh, suami istri, anaknya lima. Berarti tujuh. Ya, siapa tahu Allah memberikan hebat lagi, sè binè' ngandung. Persiapan sapi cuma satu. Kira-kira hari raya korban sudah kurang 20 hari, istrinya melahirkan lagi. Si bapak bingung. Duh, remma rè kana'. Duh, remma rè kana'. Sapè nè' sèttong, pèssè la ta' andi' polè. Mon ta' otang, ya ta' bisa. Lu atanya bhâi dâ' kiyaè. Atanya kepada kiai. Kiainya yang pertama sè èsabisèn kiai keras. Assalamualaikum. Kiyaèna. Waalaikumsalam, kakè, Jong. Èngghi, Kiyaè. Mamandhu kaana'an, ya, Na'. Bhunten, Kiyaè. Atanya'a hokom kaulâ, Kiyaè. Hokom apa polè, Jong? Sanèka, Kiyaè. Kaulâ ghâdhuwân sapè, Kiyaè. Nèka kan la para' tellasan, korang 7 arè, Kiyaè. Iyâ, iyâ. Kaulâ arokorbhân, aduh, alhamdulillah, ghântheng, jâ, Cong, bhâghus, jâ, Cong. Iyâ, Na', iyâ, pong-pong andi' rejhekkè kakè, Na', iyâ. Akorban mon bisa bân taon, Na', mon bisa. Bânnè sanèkana, Kiyaè. Sapè sèttong kan kaangghuy rèng pètto', Kiyaè. Ah, iyâ, bhender, Na', la kan la bhender, bhender. Bhender, bhender. Tapè binè kaulâ andi' ana' polè, Kiyaè. Ah, andi' ana' polè. Iyâ kodhu bâllu', jâ, Cong. Loh, ta' bisa noro' ka pètto' nèka, Kiyaè. Ya, dimma mon hokom jhâ' lo'-alo', Na'. Pa' la sèttong kaangghuy rèng pètto', la jhâ' bâ-obâ. Dhâddhi ta' bisa, Kiyaè. Ta' bisa. Nyarè kiyaè laèn bhâi. Kalowar. Kalowar entar kiyaè. Sahabat. Ya ta' patè alèm, kangkèng politik. "Assalamualaikum." Wah, kiyaèna rodok ngodâ kan rodok keras, ghellâ' sè seppo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, Kè Cong. "Èngghi, Kiyaè." "Ada apa?" "Kè nya-tanya, Kiyaè." "Tanya apa?" "Anu, Kiyaè, nèka kan la para' tellasan, Kiyaè. Kaulâ akorbhâna, Kiyaè." "Alhamdulillah, mon dâ' iyâ, Kakè. Engko' ta' andi' pèssè, Cong, sabbhân korbhâna, Cong." Coma sanèka, Kiyaè. "Iyâ, iyâ, iyâ, dâ' remma. Mon sapè, kadhi napa?" "Sapè kaangghuy rèng pètto', Cong." "Èngghi kaulâ, anu, Kiyaè. Sapè sèttong lakar la kaulâ pètto'. Kaulâ, binè kaulâ, ana' kaulâ lèma'. Berarti kan, ih, cokop, jârèya cokop, cokop. Tapè binè kaulâ andi' ana' polè, Kiyaè." "Hah? Rabi polè?" "Èngghi, dâlâtèn ghâllu, Kakè. Bhender jhâ' ma'-semma' ka bulân rè rajâ." Bingong dâggi' jiyâ, dâ' remma jiyâ. Kiyaè cè' pènterra, dâ' remma jiyâ. Ta' noro' korban jiyâ. Ta' bisa, èngghi. Sapè nèka kaangghuy bâllu' orèng, Kiyaè. Iyâ bisa, ma' ta' bisa. Ah, Pangèran jâ modâ, Cong. Jhâ' sakènga adalèl, lo, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj." Pangèran jâ. Palèng nèserran dâ' ka bulâna. Aroko' kiyaèna. Pè-apè pa' maloppa, dong. Ah, dhâddhi, sapè sèttong jâ èkaangghuy ana' bâllu' bi' kakè. Èngghi, Kiyaè. Bisa? Bisa. Omor bârâmpa, omor bârâmpa ana'na kakè? Ghi' omor nè' 3 arè, Kiyaè. Pa' arèna mangkèn nèka. Adhu, nèser jâ, Cong. Kadhi napa, Kiyaè? Ajiyâ budiyân, Na', mon pas nompa' sapèna, labu ana'na kakè jiyâ. Terlalu kènè', Cong. Bisa labu jâ, Na'. Lah terros, Kiyaè? Mellèyaghi ghâ'-tèngghâ' bhâi. Napa, Kiyaè? Anu, Ki, korsè-korsè. Apa jhâ' nèser sakè' kabbhi. Napa, Kiyaè? Iyâ, mellèyaghi embi' nè'-kènè' ta' arapa. Kor la dhâddhi saparona sapè kan la ghântheng. Bisa lonca' ka embi'en, bisa lonca' ka attas. Dhâddhi ghântheng jâ, Cong. Oh, sanèka ghi, Kiyaè. Encan Kiyaè anu ta' bisa. Kor bâdâ ghâ'-tèngghâ'ân Kiyaè kèng kaloppaèn ngara. Ta' soro, èngghi, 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 mon sanèka, Ki, nyarè'aghi ghâ'-tèngghâ', nyarè'aghi embi' sèttong. Enca'na malaèkat, "Qulibatil fakhun ilal pancet," pas soro macet, iyâ pagghun bâllu' jiyâ. Dhâddhi jhâ' reng-kerreng. Makè bâdâ rèng ahli maksiat, manabi tontona Syekh Abdul Qadir Jilani, jhâ' moro monis naraka sampèyan. Bâdâ orèng ta' toman abhâjâng, lebur ngadu ajâm, lebur nom-ènoman, lebur ngèco'. Mon entar ka sampèyan, hormat bhâghântheng. "Eh, jâng, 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 kabbhi, jâng, kabbhi, yâ, kabbhi, kajâng." Dhâddhi ustad ghi' buruwân, kakè jhâ' remma. Terros katthok dhâddhi orèng. Anapa, Ustad? Abhâjâng ta' abhâjâng, ngènom ètthok kakè. Maèn ètthok. Terros, mon sanèka, yâ, mon kadhâ' jiyâ naraka, Cong. Pènterran bi' kiyaèna, pènterran bi' ustad sè èajhâk. Manabi sampèyan ngèrèng atorè, Ustad, ngo. Ta' la kiyaèna èajhâk ka naraka. On-laonan. Paham, yâ? Pon, kaulâ ta' nerrangngaghi nèka, ghi'ân. Ngèdhing kaulâ, "Abu, èko." Ah, bilâ jiyâ. Akhirnya Nabi Ibrahim, Pak Khalil, ajawab. Jawaban Nabi Ibrahim ini begini, "Kenapa sampeyan kok dijadikan oleh Allah sebagai Khalilur Rahman atau kekasih Allah?" Oke. Anapa sampèyan ma' atanya? Yâ enten nèka kon polana kol 8.30 korang ponan. Dhâddhi kaulâ atanya nèka pas nyempataghi. Dijawab oleh Nabi Ibrahim, "Saya disebut Khalilullah karena saya punya tiga keaktifan kerja yang insya Allah itu diridhoi oleh Allah." Kalabân tello' parkara sèngko' sè bi' Pangèran pas èdhâddhiyâ Khalilullah atau Khalilur Rahman. Pertama, ca'èpon Nabi Ibrahim, "Ikhtartu amrallahi ala amri ghairih." Aku paling senang mendahulukan perintah Allah daripada perintah selain Allah. Parèntana bapa', lo' ghâllu. Perintahnya bapak itu sesuai dengan aturan Allah apa ndak? Conto, "Cong, asolat, Na', ngè, Na'. Budiyân bapak tak bisa nolongin kakè, Cong." Ah, ini berarti perintahnya Allah disampaikan bapak, diikuti oleh anak. Laèn kalabân bapak, "Cong, èngghi, Pak. Ghi' malem ajhâr ngèco', Cong. Kakè bâdâ bâng-labângnga paghâr. Kaka'en soro jâgâ budi, engko' sè maso'a." Nah, ini tidak boleh ditoro' itu. Kalau perintah itu dari guru supaya kita cari ilmu, berarti kita memang disuruh oleh Allah. Perintahnya Allah, "Qur rabbi zidni ilma." Nah, berarti mon bâdâ pak guru otabâ rèng seppo nyoro ana' itu ngalakonè èlmo otabâ ngalakonè ibadah, ini berarti perintahnya Allah. Jadi bapak dan ibu sulitnya luar biasa untuk membimbing anak. Akhirnya bagaimana? "Ikhtartu amrallah ala amri ghairih." Aku lebih memilih perintah Allah daripada perintah selain Allah. Kalau perintah itu nafsu, saya tidak ikut. Kalau perintah itu iblis, saya tidak ikut. Kalau perintah itu orang-orang durjana, saya tidak ikut. Yang saya ikuti adalah perintahnya Allah. Bapak, sanajjhân misalnya bapak mellèng, embu' mellèng, tapè dâ' ana'na, "Na', la karowan engko' sè rosak, Na'. Kakè sènga' yâ, Na', yâ, dhâddhi rèng bhâghus." Bhâghus. Ollè noro' kadhi nèka, orèngnga jhubâ' mènè la-bâlâ bhâghus. Itu bahasanya anak santri, "Khudzil hikmah walau min duburi khinzir." Ambillah hikmah yang baik walaupun keluar dari dubur anjing. Makè dâri buri'na ajâm mon potè kala'. Mon sè ancor rowa ajhâ'. Paham sampèyan? Èngghi napa bhunten? La kan èngghi, itu khudzil hikmah walau min duburi kalbin au khinzir. Bahasa kitabnya, ambillah hikmah yang baik sekalipun keluar dari orang yang tidak baik. Ada bajingan tenggi, tapi bilang kepada kita, "Sènga', Cong, jhâ' ro-nèro engko', Cong, ko' la kadhung rosak, Na'." "Èngghi, Pak, èngghi, èngghi." "Sènga' la, Pa' ongghuwân ngajhi. Engko' rè, Cong, mon Ramadan, Cong, ngèdingngaghi yâ ta' pantes, maca tamba ta' pantes, Cong. Jhâ' engko' toman maca, Cong, èsorak rèng sakampong, Cong." "Ma' sanèka, Pak?" "Iyâ, jhâ' rèng ko' maca walladzina, jhâ' bi' engko' èli-bâli sampè' saghâmè' ta' pa'-teppa'. Walladzina kafaru, kafaru. Kafaru wa qaddabu bi'a, encan laèn lebbi abi' ta' arapa la. Dârina ta' telaten sanantè'. Nah, itu jawabannya, Pak Khalil. Jawabannya Nabi Ibrahim, "Aku lebih memilih perintahnya Allah daripada perintah selain Allah." Yang kedua, kata Nabi Ibrahim, "Mahtamamtu wa ma tahazzantu ala ma takaffalallahu li." Saya tidak pernah susah, saya tidak pernah bingung, saya tidak pernah kelimpungan, dan saya tidak pernah sedih terhadap apa yang sudah dijamin oleh Allah untuk saya. Rejekkèna manossa nèka la bâdâ, kèng kaulâ bi' sampèyan soro sarè'èn. Setiap orang pasti punya rezeki. Rejekkèna ana' ndak mungkin sama dengan orang tua. Contoh, rèng towa tanè bungkalatan, ternyata anaknya ghun tamatan SMP, kerjanya bisa baik, bapa' embu' lambâ' alandhu', bapa' embu' landhâ' namen jhâghung, namen tèla, namen tèngghâng. Ana'na karo kèng tanda tangan, Allah, setiap tanda tangan 1,5 juta. Mon tanda tangan sampè' 800. Apa ta' ollè Carry bi' Kijang, yâ? Ollè, makè sapè lèma' ollè. Ndak akan sama. Makanya katanya Allah, "Jangan susah rezekinya anak." Èngghi napa bhunten? He'e. "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ca'èpon Allah. "Aku yang memberi rezeki kepada mereka, dan Aku juga memberi rezeki kepadamu." Ya. Itu ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah itu menjamin. Sehingga ada perkataan dalam kitab itu begini, "Orang yang lari dari rezeki sama dengan orang lari dari mati." Orèng berka' dâri matè, dâ' emma'a bhâi tettep ètemmo. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Ca'èpon Ghustè, la ngèrèm kakè, bâjâna matè, Ma'. Korang ngèrèm dâ' remma kapal selam sabbhân ghi' pasa'an. 53 orèng, ngèrèm jiyâ. Sala bâdâ è kapal, kapal besi, ndak ada bukaannya sama sekali. Bâdâ è dâlem tasè'. Bâjâ apa malaèkat sè jhâr-kalènjhâr dâssa? Bisa matè kabbhi 53. Nyaman ta' osa mandi'èn. Jhâ' la mandi'èn è dâlem. Èngghi napa bhunten? Ah, mati itu wahidun sababuhu kasiratun. Mati itu cuma satu, sebabnya yang banyak. Lah, karena sebabnya banyak, sampèyan nyo'on dâ' Allah. Dhâddhiyâghi abdhina orèng sè matè husnul khotimah, sabellunna matè ollè pangaporana ajunan, Ghustè. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Pakajâ, salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma hawwin alaina. Cè' bânnya'an mon mènta manossa nè. Ta' endâ' sèttong. Aslina mènta nèka sanèka tok aslina. Ya Allah, kaulâ nyo'on, Ghustè. È dhunnya saè, è akhèrat maso' sowarghâ, ya Allah. Can malaèkat, "Uwis, empon la dâ' iyâ tok." Ya mon la nyaman kana'. Sepèda andi', cè' kadhung nyaman. Binè empa'. Abâ' ta' stroke, makè binèna empa' mon abâ'na stroke. Ya, prèi libur. Ta' ngabâi dudul. Artinya katanya Leo Messi, tidak tendangan penalti. Jadi minta jangan banyak ka Pangèran, ya Allah. Nyo'on saè è dhunnya, ya Allah. Neng akhèrat pamaso' sowarghâ, ya Allah. Empon, ya Allah. Ta' la ngartè Pangèran. Mon ta' du'a sakalè nèka ta' ollè. Ada yang mengatakan haram, mon orèng ta' tamènta sakalè. Ya. Lain dengan para anbiya wal mursalin. Nabbhi saos mon teppa' Ngadhebbhi masyarakat sè masakat salaèn Nabi Muhammad, empon la. Nabi Nuh, Nabi Nuh itu di dalam Ihya-nya Imam Al-Ghazali disebutkan di situ dengan jelas, Nabi Nuh itu sebenarnya sama dengan nabi yang lain, kèng coma ra'yat cè' mokongnga. Èngghi. Ya Allah. 800 taon ollè nè' bâllu' orèng sè adâ'wa. Akhirnya du'ana Nabi Nuh ongghu ta' ghung-nangghung du'ana Nabi Nuh, ya Allah. La paghemmet marè rèng-orèng nèka. Nabi Muhammad endâ' makè la mellèng kabbhi ghi' nyaman. Anapa? Ojo' nèka ghi' ta' ollè sajjhâm, ghi' nyaman ghi' an. Pon. Jadi yang kedua, saya tidak pernah bingung. Saya tidak pernah susah. Saya tidak pernah bersedih kepada apa yang sudah ditanggung oleh Allah untuk saya. Jangankan orang yang sudah berakal dan bisa bekerja, bayi yang dalam kandungan rezekinya sudah dijamin. Dalam kitab-kitab tasawuf disebutkan, manusia belum lahir, rezekinya kurang lebih 80 tahun sebelumnya, ada yang bilang 80.000 tahun sebelumnya rezeki sudah dicatat. Contoh, tèngalè mon rèng binè' hamil. Minumannya disiapkan oleh Allah, pabriknya sajân rajâ. Sampeyan lihat itu. Can bhâji', "Tuh, tang ènoman bânnya'. Tang ènoman bânnya'." Can calon bapa'na bhâji', "Oh, ma' jân kadhâriyâ kana'." Nah, ini rezekinya sudah. Makannya dari mana? Makanya sampeyan lihat dalam kitab Tanbihul Ghafilin juga, dalam kitab Irsyadul Ibad monggo, atau dalam kitab Bahjatun Nufus ala Mukhtasar Abi Jamrah, sampeyan lihat bayi itu di dalam kandungan itu makan dari saripati makanan yang dimakan oleh ibunya. Embu' ngakan rojhâk, saripatina noro' dâ' ana'. Yè. Èngghi, embu' ngènom es campur, yâ dâ' iyâ kèya. Embu' kacècè'an bhântal, makè bhâji' kacècè'an kèya. Apa polè embu' pas kacècè'an bapa'na? Tamba tapegghâ bhâji'na. Aduh, aduh, aduh. Sampè' bâdâ orèng aghâjâ'. "Ih, bapa' saya, cè' sayangnga dâ' engko', engko' ghi' ta' lahèr, lè'-mellè'aghi golè'an nèko." La, la, jhâ' terrossaghi. Shalli ala Muhammad. Itu yang nomor dua, Pak Khalil. Jawabannya Nabi Ibrahim. Yang ketiga, jawaban Nabi Ibrahim. "Ma taghaddaitu wa ta'asyaitu illa ma'ad duyuf." Aku ndak pernah sarapan pagi, ndak pernah makan waktu sore, kecuali bersama tamu. Nah, tèngalè, tèngalè. Engko' ta' toman ngakan ghi' lagghu, ta' toman ngakan rè-sorè otabâ lem-malem, kecuali engko' nyarè bhâreng. Dhâddhi, pernah Nabi Ibrahim itu di dalam karya tulis Al-Imam An-Nawawi yang asalnya dari Ibnu Hajar Al-Asqalani itu disebutkan, Nabi Ibrahim itu pernah adhâ'âr ta' nemmo kanca. Sè nyarè kanca dâri kanto sampè' Ketapang ta' nemmo. Dâri Ketapang nyarè polè sampè' ka Telengger. Abâli polè ta' nemmo. Ternyata ghi' mangkèna kamonèng. Misalnya samangkèn. Akhirnya makan. Jadi Nabi Ibrahim itu ta' toman asarapan, ta' toman adhâ'âr sorè, kecuali bhâreng tamoy. Apa maknanya? Pelebur asodako. Pak Khalil, pelebur asodako. Malam ini sampèyan sodako, Pak Khalil. Ini sodakonya sampèyan. Ini, kèng sayang arèya bâdâ dinna', asli dissa'-dissa' rèya. Arè dhâggi' mon engko' toron pas tadâ' sè ngibâ ta' ènom rèya. Aslinya cukup ini yang di sini, yang ini ke sana. Dinah kakè neng-enneng ghâllu. La kadhung, la kadhung. Hah? Ya nèka pindah nasa. Ini Pak Khalil, Pak Khalil. Saya begini, Pak Khalil. Saya punya kitab tiga, Pak Khalil. Satu, Ihdaul Amyad lil Amwat. Nomor dua, padâ, kèng judulla ta' padâ. Hadiyatul Ahya lil Amwat. Nyangkowa tamba polè dinna'. Jhâ' sampèyan, Pak, mè' maghellâ' ghulâ, Pak. Oh, berarti nèka kala' anu kaulâ, ghi, kassa', ghi. Ah, dhâggi' nèka bâlâddhâ'na plastik bi' ghulâ. Pon. Ini Pak Khalil. Yang ketiga, Ihdaul Hayat li Amwatil Muslimin. Ternyata begini, Pak Khalil. Ketika orèng sè odi' ngèrèm kèrèman dâ' orèng sèdhâ. Parèngaghi, ini nama kitabnya Hadiyatul Ahya lil Amwat. Hadiyana orèng sè odi' kaangghuy orèng sè ampon sèdhâ. Ternyata ketika ada orang mengirimkan hadiah, mengirimkan sedekah, ini malaikat disuruh oleh Allah datang ke kuburan. "Hei, malaikat!" "Èngghi, Ghustè." "Bersama Jibril sebagai komandan, kau datang ke kuburnya si Fulan." Sèra sè èanu nèka? Bu Marsubah. Datang ke kuburnya Bu Marsubah. Itu malaikat datang. Dilihat nanti, itu hanya mukaddimah. Ghi' ta' dâlem nèka, nèka ghi' mukaddimah nèka. Mukaddimahna kètab nèka. Datang kamu, datang sungguh malaikat. Begitu datang di pekuburan, langsung diam malaikat itu di atas kuburan, lalu bilang, "Assalamualaikum ya sahibal qabr." He, sè bâdâ è dâlem kobhur, engko' nyampè'aghi salam dâri Allah. Moghâ-moghâ kakè salamet, bân moghâ-moghâ kakè ollè rahmatta Allah. Jawab yang ada di dalam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu roh. Roh ini nggak mati, Pak. Sè matè itu jasad. Ya. Yang mati itu jasad. Lihat nanti kitab Adabud Dunya wad Din, itu Nabi menjelaskan, "Innad dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah." Sampeyan diberi dunia oleh Allah ini untuk sampeyan semua. Tetapi sampeyan dicipta oleh Allah bânnè kaangghuy dhunnya, tapi untuk akhirat. Caranya, "Innakum khuliqtum lil abad." Sampeyan itu dicipta Allah untuk selama-lamanya. Mon matè, itu cuma istirahat. Besok rohnya kembali lagi. Setelah roh ini menjawab, èparèngè onèng sareng malaèkat ghellâ', "Eh, sè andi' kobhur, sè ngennengngè kobhur satèya. Inna ahluka, saongghuna kaluwargana kakè, kaluwargana bâ'na, qad ahdu ilaika hadiyatan." Arèya bâdâ hadiah dâri kaluwargana kakè, na' potona kakè, embana kakè, kaka'na kakè, tarètanna kakè. Arèya hadiahna, bi' sèngko' èbâghiyâ. Ternyata pahalanya Fatihah dan pahalanya sedekah. Nèka Pak Kholil. Begitu sampai, mayit ini rohnya gembira. Gembiranya bukan main. Aghellâ'ân, gembira, kemudian berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berilah kesejahteraan, kemuliaan, parèngè kamoljâ'ân, kalebburan, keindahan orèng sè ampon ahadiah dâ' dân kaulâ." Siapa? Sohibul bait, kalabân panjhennengngan sè hadir, sè ghellâ' ikhlas maca suratul Fatihah, ini didoakan oleh rohnya para mayit yang ada di kuburan, sehingga kita akan diberikan kehidupan yang layak dan dimuliakan Allah dunia akhirat. Nah, kurang percaya, dilihat nanti kitabnya. Namanya Ihdaul Ahya lil Amwat dan Hadiyatul Ahya lil Amwat. Kemudian Hadiyatul Ahya lil Muslimin atau Limautil Muslimin. Kètab nèka cem-macem, Pak. Bâdâ kètab Al-Hayat Ba'dal Mamat. Itu nyarèta'aghi orèng odi' marèna matè. Artèna, begitu marè èkobhur ollè pan-bârâmpan arè, itu odi' polè. Amasarakat polè. Ya, ternyata mungkin itu yang namanya mati suri. Termasuk Imam Baidawi. Onèng Imam Baidawi sampèyan? Ta' onèng, jhâ' kaulâ dhibi' ta' onèng. Imam Baidawi itu katanya sè ngarang tafsir itu marèna matè. Kèng aslina bânnè matè, kèng semaput nyangghu matè bi' orèng. Semaput abit, adhu èpandi'èn, èkapalèn, maso' ka dâlem kobhur, pas jâgâ kobhurân ca'èpon. Hah? Ma' èkobhur engko' kana'en. Pola nyangghu matè bi' rèng-orèng. Allah Maha Kobâsa. Ma' bâdâ olar apa tèkos apa napa ma' molongèn kobhurna sampè' maso' ka dâlem. Andi' nadhâr è dâlem kobhurân, "Ya Allah, mon bâdâ orèng sè nolong kaulâ, ya Allah. Ongghu, ya Allah, kaulâ ajhânjhi ka ajunan Ghustè, kaulâ nolèsa tafsir Al-Qur'an sampè' hatam, ya Allah." Akhirnya, pas bâdâ malèngnga kaèn. Malèngnga kaèn orèng tokang kobhurân, pokok bâdâ kaèn anyar, mayit anyar, mastè kaènna èjhâbâ'. Bâdâ mayit anyar, kaènna èkèco'. Ha, mayit nèka, malèng nèka duwâ', rrrr, begitu ngalè, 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 pas kèdhing sowara. Ngèco' ya ngèco', ghi. Cèng tang sarong kala'aghi è roma ghâllu. Ko' kèrèm salam dâ' tang kalowarga, kala'aghi sarong bi' anu. Hah? Hah? Can malèng. Ma' budhâ mayyit bisa ngoca' kana'. "Eh, sampèyan sèra?" "Kaulâ sè andi' kobhurân." "Terros?" "Yâ, kaulâ ta' matè kèng èkobhur bi' orèng. Dhâggi' mon èkala' kaèn kaulâ kan bongkang kaulâ. Ta' langkong, ghi, sampè'aghi dâ' tang kalowarga, kaulâ nyo'on sarong bi' kalambhi." "Èngghi, èngghi, èngghi, èngghi." Sè sèttong noghuwân è kobhurân, sè sèttong molè dâ' roma, dâ' kalowargana. "Assalamualaikum." "Sampèyan sèra?" "Malèng kaulâ." Wong abâdâ malèng jujur kana'. "Kaulâ nèka malèngnga kaèn." "Kaèn napa?" "Kaèn orèng matè." "Terros?" "Kaulâ soro mondhut sarong bi' kalambhi. Lakèna sampèyan ghi' ta' matè, bapa'na sampèyan ghi' ta' matè." "Ah, ongghuwân, ta?" "Èngghi." Èkala' ongghu, èkala' ongghu, pas marè èkala', èkala', èkala' sarong èpamaso' ghâllu. Yâ. Akhèrra asarongan bi' dung-tèdungan dâ' è dukkalanna. Èjuluwaghi ca'èpon. "Yâ rè, tang kaèn kala' ghâllu. Ko' ghi' asarongan." Pas marè dâ' iyâ èkalè-kalè. Ongghâ ongghu pas ngarang tafsir. Tafsir anyama Tafsir Al-Baidawi. He? Dhâddhi sampèyan mon maca Tafsir Baidawi rèken. Ajâ tafsir orèng marè matè jiyâ. Oke. Pon. Itu yang nomor tiga. Jadi yang nomor tiga itu pelebur sedekah. Dalam kitab itu tadi disebutkan, sedekahna Pak Khalilur Rahman malem mangkèn èkèrèm sareng Allah dâ' ibu. Siapa namanya? Marsubah. Ini Ibu Marsubah mendoakan orang-orang yang masih hidup. Untuk apa kita dibuat mati? "Innakum khuliqtum lil abad." Sampèyan itu dicipta Allah untuk selamanya. Cuma tuntaqaluna min darin ila darin, wa min darin ila darin, wa min darin ila darin, hatta talqau rabbakum. Sampèyan cuma dipindah oleh Allah. Dipindah dari alam azali, dipindah ke Lauhil Mahfud, dipindah ke alam roh, dipindah ke alam kandungan, dipindah ke alam dunia, dipindah ke alam kubur, dipindah nanti ke alam setelah ada di kuburan, lalu terakhir dipindah ke alam mahsyar timbangan, setelah itu dipindah ke alam yang terakhir, imma ilal jannah wa imma ilan nar, ke surgakah atau ke neraka, itu tergantung pekerjaan kita di dunia. Oleh karena itu, falyatazawwadil abdu, haruslah orang-orang yang menjadi hamba Allah asango abâ'na kaangghuy matè, sè odi' salastarèna matè. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Orang yang paling cerdas pikirannya adalah orang yang selalu beribadah kepada Allah untuk bekal hidup setelah mati. Apakah hidup setelah mati masih akan hidup? Al-Mu'minun yang menjawab, "Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Besok sampean semua di akhir zaman akan diangkat oleh Allah dari kuburnya. Kapan diangkatnya? Jam 8.30 lebih 12. Selesai, sajam lebih abit la'an. Teruskan, jangan, ghân rèya bhâi. Ta' langkong nyo'ona sapora, Pak Khalil, tèngghâl kaulâ mon karo kangè acarèta, mandhâr dhâddhiyâ manfaat. Pak Khalil, niatannya sedekah mandhâr ètarèma'a ghânjhârânna, sè bâdâ è alam kobhur, Bu Marsubah yang sudah hampir 3 tahun ini, kalau 1000 hari kan cuma 2 tahun 8 bulan sekian, ghi' korang dâ' 3 taon. Nah, itu 1000 arè. Oleh karena itu, mohon kaulâ kalabân panjhennengngan. Nah, nèka bi' du'aan sakalè. Moso' tao orèng dinna' jhâ' ta' du'a mandi ngara. Tao ngara jhâ' tang du'a mandi ta' iyâ? Huh, mandhâr sampèyan bhâi mandi. Amin. Pon. Katanya begitu. Dan kaulâ kalabân panjhennengngan, moga-moga sodakona Pak Khalil diterima dengan keluarganya. Sampèyan yang baca doa dan kalimat thayyibat mandhâr dhâddhiyâ perantara Bu Marsubah kobhurra èparèngè sinar kalabân rahmatta Allah nongghu kiamat, dan kaulâ panjhennengngan sè ghi' odi' nèka mandhâr èparèngana barokah segala-galanya. Rèng seppo kaulâ panjhennengngan, emba buyut kaulâ panjhennengngan sè bâdâ è alam kobhur, mandhâr kèngèng barokah du'aèpon panjhennengngan malem mangkèn, jhughân kèngèng paddhângnga è dâlem alam barzah. Amin. Allahumma. Hadza akhiru kalami wa qauli. Al-afwa minkum zahiran wa batinan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا والحاضرين والحاضرات علما ينفعنا. نسألك اللهم الهدى والتقى والعفاف والغنى. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. فاغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ومشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وجميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وأجدادنا وجداتنا وأصولنا وفروعنا وذرياتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا Ibu Marsubah، برحمتك يا أرحم الراحمين. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اجعل وتقبل وأوصل ثواب ما عملنا وقرأنا في هذا المكان إلهنا من سورة القرآن ومن سورة الإخلاص ومن المعوذتين وما قلنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وما سبحنا من قول سبحان الله وبحمده، وما صلينا وسلمنا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة بركة شاملة، نقدم ثوابها إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وإلى جميع العلماء والأولياء والشهداء الصالحين، جميع المسلمين والمسلمات، خصوصا تقبل وأوصل ثواب ما عملنا وقرأنا ومن نيات صاحب الحاجة ومن نياتنا الصالحة إلى روح أمتك الفقيرة Ibu Marsubah. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واجعل الجنة مثواها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.